ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi lɛ nöŋ ruacni. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay 7, ruɔ̱n 2026. Banɛ lär tin lot rɔ̱diɛn kɛ liɛŋ banɛ kɛ liŋ. Banɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO. Kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn dhɔran kɔn Nuɛr, especially mɛn danɛ tuɔɔk kä Jɔŋley, mɛn danɛ tuɔɔk kä Walgak. Gua̱a̱th in ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ Sunday, cäŋ kä 5 kä pay 7, ruɔ̱n 2026. Tëëkɛ mi bi kɔn focus thi̱n right now kiɛ mi banɛ guic kɛɛl. Mi go̱o̱rä dee kɔn a liŋ a gɔaa. Mɛ nhiam Nuääri. We do not need to be lecture. Ca kɔn dee lecture. Ɛn ɣöö wiɛɛnɛ, tayɛnɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ Nuääri ŋäc kɛn mɛn daanɛ ci kɛn ɛ mek. Nuääri kɔn a da̱k kɛ community. Mɛ nhiam, mɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä ci kɔn diaal ɛ nɛn. Ci lɔc nɛɛni diaal ci just of course, ŋäc kɔn diaal ɛ. Ɛn ɔ mɛn ci tuɔɔk, bec jɛ, ɛ mi bec bec, but ŋäc kɔn ɛn ɣöö dee jɛ avoid, dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Kä ramdan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ, ɛ kɛn itin kɔn in kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛy tin kɔn tin ca influence ɛn ɣöö dee kɛn Nuääri, dee kɛn kɛ dhil control kiɛ dee kɛn kɛ näk. Kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö kɛn kuakä back up a South Sudan People Defense Force. Guic kɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ power kiɛ luaŋ kiɛ buɔ̱m. Cakɛ dee min joc kɛ kɛ. Cakɛ dee min yök ɛn ɣöö yɛn jianɛ kɛ buɔ̱m. Mun Lual. Ɛn buɔ̱m ɛmɔ ɛŋa kämɛ, ɛŋa kämɛ kämɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Mëëdan can ruac ɛn ɣöö nɛnɛ. Salva Kiir kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ kɔkɛ ni Nuääri kä rɔ̱diɛn kɛ yio̱w. Especially kɛ jɛn tam ti kɔn thi̱nɛ. Season ɛmɛ bɛ bɛc kä kɛ kɛ ɣöö thilɛ thurbil bi jal. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy nhial a bo̱kɛ kɛ ɛ naŋ ɛ kɔak ti ŋuan. And then ca guic ɛn ɣöö di ba Nuääri ba kɛ dhil da̱a̱k ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ Nuääri bi nyieenyä kä rɔ̱diɛn. Canɛ jɛn ɛn tämɛ rɛy lɔɔkä mɛn tuɔɔk. A community Nuääri min te rɛy lɔɔkä nyieenyä kä ruaadɛ. Nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tin kual go̱r ɛn ɣöö dee kɛn lɔw, dee kɛn ɛ divide kiɛ dee kɛn ɛ da̱a̱k. Jɛn ta̱a̱dan lɛ rɔɔdɛ jɛn. So Nuääri ci kɛn lecture go̱r kɛnɛ tin kɔn tin na̱k kɛ kɛ. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti lar ɛn ɣöö yɛn cia dee nyiŋ kɛ dämanikun. What if? Mi dämuɔr mi ɛ thɔl. What if ci thɔl cɛ ben dueelu? Deri pal gua̱th mɔ kiɛ deri woc. Deri tok raar dueelu wala ci deri tok raar ko jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Mi tëëkɛ advice mi dee thop kɛn nɛy ti kɔn la Nuäär ti kui̱ Kiir Mayardit tin cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä kɔak kɛ yio̱w, especially nɛy ti kɔn la politician ni. Wen kɛn nɛy tin kɔn tin la di̱i̱nikiɛn, kɛ ɣöö tëëkɛ di̱i̱ni cikɛ rut yɛn mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca kui̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ Nuäärä ca mëë jiäk ëëdan ɛ ca lat ɛ Kiir kɛn ɛ pa̱r wec kɛ kui̱ yio̱ni. A jɛn ɛ cia liŋ mëëdan. Diɛ diɛn ŋa̱c ɛn ɛ cir mëë jɛn pëëri nɔmɔ, gua̱th ëë ca ŋuɛ̈ni Nuäärä a moc kɛ mec thi̱n ca jakäp kɛ mec. Ca jiök ɛn ɣöö mec thi̱n ɛ luakä nɛy kɛ ko̱r. Kɛn di̱i̱ni SSPDF. Luakä nɛy kɛ ko̱r banɛ a ko̱p ɛ ban jɔk kɛp. Before ɛ kɛ riɛk ëë ci tuɔɔk panɛ kɛn ɛ tuɔɔk. Cu kɛn ɛ nhɔk ni kɛ kɛɛl. Mëë ci ni̱n cikɛ wee ci ŋu tuɔɔk. Ca rɛn bar kɛ mec. Cikɛ mec pɛl raar tet kä ŋa̱ni tet kä nɛn Salva Kiir Mayardit. Imagine Nuääri jiök Nuääri nɔ wan Nuääri kɔn wanɛ kɛ näk. Ma Salva Kiir Mayardit lɛ ni campaign. Use ni yɛ. Ɛn vote derɛ jek ɔ kä Nuääri go̱o̱rɛ jɛ. Ɛ kɛɛl ɛ rɛw ɛ diɔ̱k go̱o̱rɛ jɛ nɔ ba mat kä vote mɛn dɔ̱diɛn. Kɛ Salva Kiir ŋäc jɛ gua̱a̱n ɔ ca lo̱k ɛ ŋui̱ ɛ Nuääri. But bɛ Nuääri bɛ kul use kä ro̱diɛn. Ɛ tactic ɛn ɛmɛni ɛ yɛ nyuɔth ɛn ɛmɛ. Thilɛ gua̱n tɛɛru. Mi di ji̱ jakä wä bi ji̱n ɛ määtdɛ cɛ dee mi tuɔɔk. Unless tëëkɛ mi go̱o̱rɛ mi bɛ ji̱ harm kɛ jɛ. Salva Kiir Mayardit ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ko̱r cɛ bɛc kä jɛ. Kulɛ use ni yio̱o̱kɛ, use kɛ kɛ Nuäär ti guic ji̱ ɣöö la ja̱ lar ɛn ɣöö kuak diaal tɔ̱ kɛ kuak South Sudan. Yes, kɛ kuak South Sudan, but bikɛ tet ŋa, bikɛ kɛ tet jiäŋkä. Dumi cam yɛn kɛ lo̱ la ka kam kɛ yɛ cɛ duɔp dan yɛn a lar yɛn ɣöö kɛ kuak South Sudanese, South Sudanese diaal. Thil yɛ problem di yɛn kɛ cam. But ɛn ɣöö ba yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kä wi̱i̱ dämuɔɔr näk kɛ jɛ. Jɛn ɛmɔ kulɛ jiɛk ɔnɔ. Ɛn ɣöö wi̱i̱ territory wi̱i̱ kɛ occupied i̱ ko̱o̱run ba Salva Kiir Mayardit ɛ ba kulɛ kuany. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ kä jɛ. And ji̱n bä you feel proud ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ ŋi̱i̱c ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit mi ci thousand of Nuer people cɛ kɛ näk rɛy wi̱c kä Juba. Nɔmɔ di guic ɛn ɣöö ciɛ puc ɛn ɛmɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ jɛ nɛ mɛn tuɔɔk. Mi tëë mi lat kɔnɛ banɛ cuɔ̱ŋ la Nuɛrɛ. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ la Nuɛrɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ daan banɛ ŋu lɛl kɛ jɛ ba daan luäŋ kɛ jɛ. Ɛ kuanɛ wëë rɛy ruacdan. Ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä Walgak. Ɛ ko̱r mi dee kap cuɔ̱ŋ. Ɛ ko̱r mi ci dee tuɔɔk. Ɛ ko̱r mi dee mal kap thiäk. But duŋni ɣöö ka̱n ɛ go̱r ni di kɔl a politician ni kɛ ŋu kɛ ɣöö ti ni ti ŋuan ni nhɔk kɛ kuäär ca jɛ go̱r ɣöö bi kɛn kuäär bi kɛn ɛ pɛl. Nhɔk kɔn jɛn ɣöö bikɛ power bi kɛn bɛ tekɛ kɛ. Wut Nuɛr cɔal i̱ Kueth Makuac ci yiëëdɛ kulɛ jiɛɛnɛ. Ram kɛl mi ca advice ɛlɔ̱ŋ kä ca nyuɔth ɛn i̱ ti ŋuan. Di lar ɣöö nhɔakä jɛn i̱ ti ŋuan kɛ ɣöö ram mi jiök ɛn ɛmɛ pɛlɛ. Derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nhɔakä jɛ. Ji̱n ci bi ta against your own community. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ci rɔ dee guic ɛn ɣöö ko̱ tëëkɛ di̱i̱ni ja̱a̱n ti kɔɔru nɛy dee ca kɔk ce̱tkɛ ji̱ i̱ bi kɛn i̱ secure cɛ dee mi tuɔɔk. So mi tuɔɔk ɛ ŋäc Nuɛr ni wä lätdɛ jɛ. Cɛ dee mi tuɔɔk a wä kam. Dee commissioner dee yiër derɛ jiɛn ɛ just lɔc kä kɔn diaal ɛ lose kä kɔn kɔn Nuɛri. Kɛ thuɔ̱kdɛ duŋdɛ ɣöö kɛ ram mi ci mɛk ɛn ɣöö bɛ te kui̱ ja̱a̱nɛ kiɛ bɛ te kui̱ Salva Kiir Mayardit. Imagine ca jiök ji̱n ɛ pɛlɛ. Deri wee nyuur ni wecɛ dɔ̱diɛn, deri wee thi̱n, deri wee wec dɔ̱diɛn. I remember ti gat mi tɔt mi ci ruac cɛ Kueth Makuac jiök ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ diɛw jɛ kɛn kɔr pen da̱ŋ rɛw tëë ci wee nɛn. Ji̱n ɛ ɛn mëëdan ɛn gɛɛr imɔ. Gɛɛrɛ ji̱ kɛ riey cɛ gɛɛr kɛ riey thok wath gua̱th ɛmɛ ci wee nɛ kɛ Greater Pibor Administrative Area. Ji̱n ɛ deri ku wee nyuur ni kä Juba mi ci kɛn. Kiɛ deri wee nyuur gua̱a̱radiɛn cu lɛ luny jɔk rɛy lɔkä. La lɔw ca ji̱ lo̱k ɛ kɛn. Message mi very clear. But te kɛn Kueth kɛn ɛ liŋ. Ci Kueth Makuac cɛ wee wä. Ɛmɛn mɛ ci riɛk tuɔɔk ɛn walɛ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ jiɛn. But ci jiɛn kä ruaar jiɛn ɛ kɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn. Ma just luaac. Kɔn ŋa̱cnɛ community kɛnɛ personal interest. Mi ca ji̱ jiök community duun wä nɛ mɛ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Ɛ ci ram kɛl ŋɛ̈thɛ ɛn community di̱t ëëdan te rɛy wi̱c ka ko̱o̱m mëë da̱k kɛ dɔɔrɛ di̱t ni SSPDF. Ɛ kui̱ ŋa? Ɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Kueth Makuac. Cu Kueth Makuac cu jiɛn rɛy wi̱c ka ko̱o̱m bä, cu wen ɛ wec dɛɛŋ. I̱ wec dee ni SSPDF wee kä lor. Dee ni SSPDF ti ca na näk. Ti ca na näk ni kɛ riɛn nhiali. Kä ŋot dee wee kɛ kɛɛl. And then cu thiay lar wee ran ŋa? Ɛn ran Kiir Mayardit. Ɛ nyɔk cɛ bi kɛn kɛ ko̱r ëëdan a ci tuɔɔk ka Akobo ca päl. So ŋa̱n ɛ jɛn wä nɛnɛ. Ɛ la lua̱ŋ la jiɛnɛ la Kuoth la ja woc kä ji̱. Ji̱n mi ca ji̱ jiök nɛ mɛ cɛ gɔaa ji̱ pɛlɛ käm ni radadiɛn. Ca jiök ni ji̱n wä ji̱n jiɛni jiök ni ji̱n wä bi lɛt kɛɛl kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Thil ram juɔc kɛ bɛ jiɛn ko kɛn kɔn diaal kɛ kɔn Nuɛri. Ɛn mi a jiök ni wä kuäärɛ mɔ lel lɛ pɛlɛ ŋak lel wee pɛli jɛ. Ko dundun diaal luäk ni jɛ mi tiek mi deri guide kɛ jɛ. But mi kua kɔn la force ɛ juɔr dɔ̱diɛn ɛn ɣöö inhɔakɛ ɣä kiɛ nak ram mɔ mi ciɛ nhɔkni ma dee kɔn guic ɛn ɛmɛ ŋu ɛ puc. Of course jiɛkɛ mi naan ci tuɔɔk. So there ci kɔn liam di̱t canɛ jɛn ɛn pan. Ca general näk thi̱n kä ca commissioner ca näk thi̱n ti gaat Nuɛri kɛn diaal. Mi bec bec of course kä kɔn diaal ŋäc kɔn, but Ja̱ŋ they are celebrating. Bär they are celebrating. Tɛl ɔcdiɛn kɛ mɛn ci tuɔɔk kä kɔn. Dual kɛn kɔn kɔn Nuɛri nɔ nyiny kɔn kärodan. But who to blame? Kɛn Nuɛri kɔn ni kui̱ Kiir Mayardit. Now the question is, kɛn Nuɛri kɔn ni kui̱ Kiir Mayardit bikɛ ŋot kɛ mi wëë kɛ rɛy lɔkä? Ɛnɔ kä bikɛ county commissioner diɛn bikɛn nyɔk mi kuany kɛnɛ. Kiɛ what will happen? Okay, kä future diɛn tëë di ɛn tɛm right now? Rɛy lɔkä. Future Nuɛr kɔn ti rɛy lɔkä ti la tin ti kɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ tin kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. future yɛn kulɛ tëëdi. Kɛ ɣöö riɛk ɛ pan cɛ nyuth ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ diɛw jɛ thil mi cɔal i̱ pɛl pɛl gua̱a̱thdan ti nhiam. Ram mɔ bi Nuɛr bikɛ betrayed, ɛ jɛn fate dee mëë cia nɛn. Of course mi ca kɛp thil ram mɔ dee jɛ jiök di kɛ ŋäc kɔn diaalɛ mi ca ran kɛp la ji̱ a päl kɛ ci mëë ca päl inɛ. But mac mi cɛ jiök mam piny kɛ ɣöö ko̱r dan a duac kɛ dey thi̱n, guac kɛ dey ma la ji̱ wi̱i̱ a mam kɛ piny. Dee dɔw dee ji̱ mam piny dee ji̱ moc kɛ riɛk. So ɛ just like mëë tuɔɔk pan, you know, yɛn ɛ ti kɔn ti kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, please. Carɛ nyɔk. Carɛ. It's better ko di li̱w lo ji̱ Nuɛr than bi li̱w la ram mi mɔ mi ci community dɛ ci betray. Ko bi community du bi jɛ look bi wä mɛŋ ni ja̱. Gua̱a̱th ɛmɛ ci na lɛt kɛ siasa. But ɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö kua Nuɛr kua kɛ thuk. Siasa a wä ben i̱ yɔ gua̱a̱th ɛ dan wa kui̱ny kua̱r wa jɛ la̱t. Then bi ram cu cuɔ̱ŋ kɔɔr raan ɛ ji̱n mi nhɔk Salva Kiir Mayardit bi wä cuɔ̱ŋ kɔɔr ɛ kɛ ɣöö thil ram jiök kɛ di. Thil ram jiök ɛ cu cuŋ kɔr ŋak. Kɛ ɣöö during election, any raan, bi raan mɔ bi choose. You don't need any mobilization. You don't need no bi territory ni bi kɛ occupied. Thil ram mi ka̱pkɛ. Ɛ choice raan kä ruaadɛ. Kua Salva Kiir Mayardit dualɛ. Jɛn kɛ Nuɛr diaal ci kɛn bi kuany. So, which mean that bä na dhil kɔk ti bi cuɔ̱ŋ kɛ nɛ kä kɛl. That's what they are doing. Jɛn mi nɛn kɔn tɛmɛ tëëkɛ pan cop kɛ 39. Ti ca mɛŋ ni jɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit jɛ la kuäär yɛn ɔni. Kä kɛn kɛ party ni. Ti dee kɛ raandiɛn, dee kɛn candidate ni kɛn dee kɛn kɛ kuany, but ca jɛ päl. Kɛn to ku kɛn endorse ni Salva Kiir Mayardit, jɛn bia kuäär ɔni. Kɛn ci kɛn bi go against Salva Kiir. Kä wal kɛ political party ti cuŋ ram mɔ kä ruaadɛ. So, ɛn party kɛl kä ruaadɛ. Duŋ Doctor Lam Akol. Akua duŋ First Vice President Doctor Machar kua päl. Kɛn pan diaal ti cuŋ kɛn gaŋa kɛ Salva Kiir. Party kɛl kä ruaadɛ. Jɛn duŋ Doctor Lam Akol ci lat bɛ campaign against Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn ɣöö mi ci Doctor Machar cɛ bi raar. And then bɛ kulɛ wee kä jɛn kui̱ny kuar ni mɔ. So these are the two people tin kua Kiir challenge. The rest of them, thilɛ kɛ luaŋ cäŋ kɛl. So kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɔr yɛ kɛ pan canɛ jɛ witness kä ci kɔn nɛn. Right now, ko report kanɛ lat. Ɛ dee ni kumɛ, ɛ dee ni SSPDF. Thil report mi ci kɛ lat kɛ kui̱ ko̱rɛ dan ci tuɔɔk kä Walgak. But mɛn ca lat jɛ nɛ, ci ram dan la kuɛr SPLA-IO cɛ ruac, mɛn te rɛy wi̱c ka Akobo, cɛ lat ɛ wä nɛnɛ. Jɛn ci dee nik SPLA-IO cikɛ withdraw ca rin woc kä Walgak kɛ jɔw dan ci kɛn lat. And then again, yesterday nyɔk, ɛnɔ ca dhɔr cuali Pieri bä ca nyɔk mi kap kɛ jɛ dee ni SPLA-IO. Ɛnɔnɔ, lo ca kɛ nɛy diaal ca juɔc kä Yuay. So right now, mi guic kɔn ɛmɛ, of course, ŋäc kɔn kumɛ SPLA-IO tëëkɛ tactic ni ci kɛn ɛ te rɛy wec, 'cause go̱r kɛn ɔ bi kɛn mɛn daanɛ tuɔɔk bi kɛn ɛ dhil ŋa̱c. But kui̱c kɔn mɛn daanɛ bi rɔ lat kɛ gua̱a̱th ɛn bi. Kɛ kɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ mi cikɛ lat kä social media but mɛn daanɛ ci tuɔɔk, tha̱a̱ŋ yɛn ni Nuɛri kɔn te kui̱c mi lat kɛn ni wä thil ko̱r mi ci tuɔɔk. Jɛn daan lat kɛn. Kukɛ nɛy diaal kɔn gua̱th, kukɛn kɛ confuse. Kɛn we are still in control. Mɛnɛ mɔ ci commissioner cɛ riar ŋot bä kukɛn deny di kɛn a tuɔɔk. So jɛn ta̱a̱ daan ti Nuɛr cikɛ wee kä wä nɛnɛ tin te kui̱ Kiir Mayardit, cikɛn thuɔ̱k, cikɛn lɛr mɛn daan lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔ, ko cikɛn go̱r run mi tɛɛr ram mi ca wä jakä, then cɛ bä ŋa̱c ni ŋu lɛr rɔɔdɛ mɔ. So mi ɛ jak ji̱ Nuɛr mɔ wi̱i̱ rɛy lɔɔk kɛ wi̱i̱ ko̱r. So know what is waiting for you. Ma ji̱n ŋuɛn ɔ dee rɔɔd wel cuŋni la Nuɛr cu cuŋ la jɔr. La community Nuɛr nɛ mɛ thil gua̱a̱ wee thi̱n. Nuɛr tha̱a̱ŋ ni la guic kɛn ɣöö Nuɛr ɛ ba kɛ complete, ba kɛ finish at one, ba kɛ erase kɛ kɛɛl. No, thilɛ dor mi thuɔ̱kɛ kɛ cɛŋ kɛl, thilɛ dor. Thilɛ dor mi thuɔ̱kɛ cɛŋ kɛl mi jɛn da̱a̱n ɛ guic yɛn ca dor ca thuk. Ɛ tëëkɛ diɛn mi di̱i̱t mi ci ruac, ɛ diɛn Nuɛr ɛ cɛ jɔm mi gɔaa cɛ lat. You know. Ɛ cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn kɛn gaat Nuɛr kɔn tin te rɛy lɔɔkä, especially ni kɔn te kä Kiir Mayardit. Ɛ jɛn cikɛ gaat mani kɔn. Ram mi lar kɛ gaat mani kɔn kä jɛn rɔɔdu kac. Thilɛ gaat muɔr mi dee jakä dee jiök ɛn ɣöö ji̱n wä däk dhɔrun. Wä däk guɔ̱ɔ̱rku. Wä näk muɔr kä wä näk guur, wä näk gaat muɔr. Ma ram mɔ ci randun. Ci gaat mani kɔn. Ɛ nyɔk Salva Kiir Mayardit kɛ jɔwdan ca lat ɛ diet. Ɛ jɛn kɛn i̱ ti Kiir ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ fail. Kä duɔ̱ɔ̱p dan derɛ Nuɛr derɛ kɛ juɔc kɛ jɛ. The only thing kɛ jɛn time mɛ use ni Nuɛri ko Nuɛr bi nyiny kä rodiɛn ɔni while is relaxing kä Juba kɛnɛ nɛɛkä. Ku Nuɛr rodiɛn lɛ näk ci dɛ mëë pan ɛ dual kɛ Nuɛri kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca commissioner ca jɛ näk. Dual kɛn Nuɛri, ɛ Nuɛri a näk rodiɛn ni, ɛ Nuɛri nhɔk kɛn ko̱r. Wa ram dan a gua̱n jiäkni jakä kɛ kɛɛl ku kɛn la avoid lo̱k kɛn wä lat kɛn. Imagine that. Jiök yɛn Nuɛri kɛ yɛn ɛ di jiäk. Ɛn nɛ kɛ rɔɔdun. Kä yɛn jiäkä mɔ yɛn ɛ di kɔn in kulɛ la juɔr. Yɛn ɛ di kɔn di kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. So bia blame bia bi lath wi̱i̱ nɛn in kɔn in ku rɔɔdiɛn la gaŋ. Ma ram a bɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ram a bɛl kɛ luŋ ruac nam ruac kɔn kɛ jɛn kui̱ liɛth ɛmɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Doctor Gai Kok. Doctor Gai Kok tëë tin mi di̱i̱t kä tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Imagine that. Dee commissioner dee li̱w gan Nuɛrä mi ce̱tkɛ jɛ. Kueth Makuac is a good person. Ruac la ruac ɛ jɛ. But ɣöö jɛn ca jiök ɛn ɣöö tin thi̱n ji̱ la kuäärɔ. Ŋäc jɛ rɛy liɛth gua̱th mi li̱w na thi̱n deri ŋo̱th thi̱n ji̱n kuäär. Ci ŋuɛn deri ti kɛl kɛ nɛ ku juɔc kɛ jɛ dee juɔc kɛl. So jɛn daanɔ ci tuɔɔk. Canɛ video ni canɛ kɛ nɛn kɛ ti bɛc bɛc. Kɔn Nuɛr kam nɛ ro, cuɔ̱ŋ nɛ kɛl, jal nɛ kɛl, kɔ ŋäc kɔn diaal min te nhiam ŋotdɛ, mi bum bum, but banɛ wee thi̱n. Kɔ ŋäc kɔn ɛ ko̱r tɛr kɔn kɛ gaŋ kɔn ni ro̱o̱dan, gaŋ kɔn ni do̱r. Ɛnɔ. Run mi ɛ politic yɛn Nuɛr yal kɔn in te against Doctor Machar kiɛ te against Nuɛr kɔ̱kiɛn, ala ji̱n mi ti against Nuɛri, leave election. Election thil ram kap kɛ buɔ̱m, thilɛ raan cäŋ ɛ kɛl. Jɛn kualɛ cɔl i̱ free and fair election ɔni. Jɛn kualɛ lar ni ɣöö raan bɛ cuɔ̱n bɛ ŋa̱c bi kuäär nhɔk bi kuany. Ma ram wi̱i̱ kuany ɣöö run thil ram thiec ji̱ ɛŋu. But cua na kɛp kɛ buɔ̱m inɛ giɛn na i̱ ko̱ ba yɛ luɔ̱th kɛ ɣöö luɔ̱th kɛ ni dee ni SSPDF bɛ yɛn ɛ kɛn bi yɛ protect ɔni. Ma raan ɛ raan la lɛr kɛ yaŋ Kuɔth, by the way, raan ca nɛ kɛ cɛŋ kɛl. You know, ci raan ci cuɔ̱n ci dee mɛ bath. So kui̱c ɛmɔ bi Kuoth Nhial kɔn Nuɛr bi kɔn ɛ gaŋ ɛ kɛ kɔn ci kɔn duɔ̱ɔ̱r mi jiɛk ci kɔn a lɛt kɛ nhiam la tuɔk ni kɔn duɔ̱ɔ̱r bar dan kulɛ gaŋ. But your mindset in ɣöö bikɛ kɔn thuk jɛn dan ti kɛ thi̱n. So when we look at everything ti lat kɛ rot in kɔn ca kɔn miɛt ɛlɔ̱ŋ. Bɛr ɛ thi̱n, ti cual Murle ni ka thi̱n, Ja̱ŋ ɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Di ni ɣöö Bɛr kɛnɛ Murle kɛnɛ ti bɛc bɛc. Lɛ la ŋuɛ ni Ja̱ŋ, la tha̱a̱ŋ ni la kɛnɛ ti kɛ lɔc cir kɛn kɛ Nuɛri. Dee raan dee ji̱ luäk, but Bɛr kɛnɛ ni ti cual kɛ Murle, they don't help, they cannot help you. Mi ji̱n wä dee kɛn dhil cuɔr ni ji̱ lo̱ dee kɛn nɛ. Ja̱ŋ mi ni thi̱n, cikɛ Ja̱ŋ diaal. Kɛ Ja̱ŋ tin kɔn tin ce̱tkɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛn Nuɛr kɛ tin kɔn cɛ kɔk. Kɛn tin kɔn jiɛk ɛlɔ̱ŋ. So ca Nuɛr kɛn diaal, ca Ja̱ŋ diaal ca kɛ bi generalize ɛn ɣöö jiɛk, but kɛ ɣöö Ja̱ŋ mi ben wɛn ɛmɔ kä bit Ja̱ŋ. Kä wa ko̱r wa tɛr dhɔr Nuɛri. Kɛ right now thilɛ ko̱r mi tɛr kɛ dhɔr Ja̱ŋ, by the way. A jɛn la yɛn kuna nɛn ɛn te mi ca wä na Bor, then ba ko̱r ba kap cuɔ̱ŋ. Ja̱ŋ ci kɛn nhɔk ni ɣöö ko̱r dee jɛ wä tɛr dhɔr in, ɛ kɛn a tɛr kɛ dhɔr ŋa̱ni, dhɔr Nuɛri, ɛ cäŋ bɛ yio̱w kɛn diaal bɛ kä thuk, ba ka jakä. Ba dee ni ba kä kɔk, ko jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔd. La kɔk kɛn na, then bi na kulɛ wee ko̱r. Wa Nuɛri wa kɛ näk, kɛ rian in kɔn tekɛ thi̱n. Mi yɛn gui yɛn a kui̱c mi right now. Ɛn ko̱r la den lɛr cua gui yɛ easy. Kui̱c diɛn ɛmɔ, mi dee Ja̱ŋ thi̱n ɔ, kap kɛ gaat ti tiɛni kɛ buɔ̱m. Ŋuɛni kap kɛ kɛ buɔ̱m. Ami ci kɛn liŋ ɛn ɣöö ca dee ni SSPDF ca kä joc, la go̱r kɛn ɣöö bikɛ gaat ti tiɛni, bi kɛn kɛ dhil käp kɛ ɣöö bakɛ naŋ ko̱r wikɛ nyieeny kɛ Nuɛri. Jɛn ta̱a̱ dan lɛɛr dee rɔɔdɛ jɛ kui̱c mi. La dhɔran cualɛ war front, a gua̱a̱k ko̱r. Jɛn ta̱a̱ dan lɛt kɛn ɛ jɛ. Thɔŋ mi kä kɛ la go̱r ni ɛn gat ba go̱r ba naŋ gua̱a̱k ko̱r, wee ko̱ ci ko̱r cɛ bi cop gua̱a̱dan tëëk thi̱n, ko̱ gaŋ kɛn kuääriɛn. Ca den cu moc kɛ Nuɛri kiɛn kɔn a jäl kɛ kɛɛl kɛ ŋa, kɛ gaat Ja̱a̱ni. So jɛn dan a tuɔk in tämɛ right now. Kɛ gua̱th in bi, a bi mal bɛ ben, ko right now mi ruac kɔn ɛn tämɛ, mi ci ko̱r cɛ tuɔk cɛ mɛn ca, canɛ jɛ liŋ, ɛn ɔ cɛ ruac thi̱n diɛ ɔ jɛ kɛ kɔn in tin bee. Dak Machar mɛ ba lunyɛ jɛn ko̱r a guic yɛn mɛn, ca jɛ bi luny lɔr a baŋ. Mi kan ŋa̱c ɛn ɔ tëëk kɛ luaŋ tëëk kɛ na, ca jɛ bi luny. Bɛ remain kä thiec jɛn. The only thing about Riek Machar ba luny kɛ jɛ, ɣöö mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ti nɛɛkɛ ti kɛn kɛ power ti kɛn kɛ luaŋ. A cäŋ kɛ civilian ni nyieeny tɔ̱ni kɛ di̱n in kɔn go̱r kɛ ɣöö bikɛ control, ba Riek Machar ba dhil luny. But muɔ̱n a biɛt, thilɛ way out mi ba Riek Machar ba luny kɛ jɛ. Ko jɛn ta̱a̱ dan lɛt wi̱c muɔ̱n kɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱n ɛ kɛn ɛ luaŋdun a nɛn kɛ. Mi ca luaŋdun nɛn, then ba kuäärun ba luny. Mi ca luaŋdun nɛn, then ba ɛ kam cuɔ̱ndun. Jɛn ta̱a̱ dan lɛt ŋuaru din kɛ jɛ. But muɔ̱n a biɛt, thilɛ mi tuɔɔk, then bi wen ɛ jɛn kumɛ kɛ mi wee kɛ wee. Bɛ Nuɛr bɛ kɛ cuc, bɛ na bɛ kɛ joc. And then a gua̱th mɔ ci diɛt kɛl mɔ mɔ pay la cɛ nyɔk ruac, cɛ lat wä nɛnɛ. Mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ a Salva Kiir Mayardit. A jɛn rɛy lɔkä kɛɛliw go̱r kɛ jɛn wä ba jɛ clear out. Rɛy lɔkä kɛɛliw wen ka Akobo kɛn diaal ba clear out, ba wä cieŋ ni refugee camp. Refugee camp jɛn ba wä cieŋ wä ni. Jɛn ta̱a̱ dan ti kɛ thi̱n right now. La mission diɛn. But mission diɛn ci kɛn kulɛ complete kɛ very complicated. Ŋäc kɛn Nuɛr mëë dan kɛn ɣɔn kɛ Akobo mëë kɛn kɛ bɛ kɛn ci kɛ mi di̱t kɛn lat. Cukɛ tet kɛ kɛn däkni kiɛ guäth lɛ kɛn tɔ̱ɔ̱c thi̱n. But kɛn work out kɛ kɛ. Kui̱ kɛn ɣöö pal ni kɛ chance kɔn wen ɛ ca juɔc ni kɛ kɛ ko̱r. Of course nɛy ti juɔc kɛ ko̱r ikɛn la jɛ la ku la wa nɛy ti ca kɛ däk. Ma they did tactical withdrawal. Ca rɔ woc. Then cu kɛn kumi kɛn ɛ jakä jabɛ. So jɛn ta̱yɛ dan ɛ ca la. Then mɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ Doctor Machar cikɛn luny, then ci ko̱r nyɔk tuɔk. The same thing yesterday cia nɛn. Wen ɛ jɛn kɛ wee wä nhiam ɛn duɔ̱ɔ̱r. President ca thop ɛ kum United States kiɛ Troika, la kum ni da̱ŋ diɔ̱k. Ɛnɛ, kum ni mɛ duŋ Britain, ɛnɔ, kɛ Norway, kɛ jɛn United States. Ci kɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ, Doctor Machar ba jɛ dhil ka̱m raar ɛ ti jiɛn. That is must. Ɛnɔnɔ. Kɛn ba Riek Machar ba dhil ka̱m raar ɛ ti jiɛn, mi go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ mal. Kɛn thil election kueny kua̱r mi ba la thil Doctor Machar. So jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So ram mi lar ɛn ɣöö nɛnɛ, i̱ kueny kua̱r mi ba lat. Ɛnɔ, kä kɛn Doctor Machar kɛn bi raar, wa ram mɔ muɔ̱ŋ ni jɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ci mal ci tha̱a̱ny mi dee remain kä thi ji̱n. Ɛnɔ, kä cɛ bi raar, kä jɛ ram mi dan i̱ tha̱a̱ny mal ɛmɔ, ɛ wanɛ mɛ, ɛ impossible ɛlɔ̱ŋ. A jɛ report dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ɛmɛni, riɛk ci tuɔɔk kä Akobo kä Walgak, so ci kɔn diaal a liŋ, ci commissioner ca lat ɛn ɣöö cɛ bath, kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kɛɛl kɛ jɛ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ka̱n pikdin ka̱n kɛ lat, but ca lat ni commissioner kɛ ɣöö jɛ ram dan la kuäär. And then, after that, ca lat ɛn ɣöö Walgak ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO ca riɛn woc thi̱n. And then ca piɛri ca nyɔk mi wa jɛ kɛp kɛ report dan ca lat. So bä more detail bä kɛ lɛ nöŋ yɛ yɔ, ɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kä another report. Bye bye.